This is Haitian Flag Day. Let's learn English with Haitian Flag Day. Are you Haitian? Are you Haitian American? How come you don't know anything about Haitian Flag Day? Vous êtes Haïtien américain? Comment faut pas qu'on a rien de fête drapeau haïtien? Let's learn some. On va apprendre quelques bagages sur fête drapeau haïtien. Commencez like, partager et puis commentez. Haitian Flag Day. Haitian Flag Day signifie fête drapeau haïtien. Is it Haitian Flag Day? Est-ce que c'est fête drapeau haïtien? We're gonna see. Vocabulary. Drapo. Drapo. We say that in English, flag. Flag! In Haitian Creole, we say drapo. Drapo. Flag. Ou abdou c'est haïtien, faut connaître yo dit flag, c'est drapo dans langue créole là. Alright? Drapo, flag. OK. Ou c'est haïtien, en anglais, ou connaître yo dit drapo, flag. Ou c'est américain, haïtien, ou connaître yo dit flag, drapo. Repeat after me. Drapo. Yeah, Jean Bouchoubon nan dire à John John, griot, légumes, légumes, légumes. Problème yo multiple. Drapo. Alright, drapo, flag. Drapo haïtien. Si vous voulez dire drapo haïtien, Haitian flag. When you say Haitian flag, you say in Haitian Creole, drapo haïtien. The Haitian flag, drapo haïtien. And then you have to know, Flag Day. Flag Day. Flag Day. Flag Day. It's easy to say. Flag Day. Flag Day is fête drapeau. Fête drapeau. You say that Flag Day. Fête drapeau haïtien. The Haitian, Haitian Flag Day. The Haitian Flag Day. You say fête drapeau, Flag Day. Flag Day. We are a great nation. Nous sommes grande nation. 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 You say that nation. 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 En anglais, on dit ça nation. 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 Good. And we have pride. Thanks to Jean-Jacques Dessalines, Pétion, Christophe. We have pride. Nous gagnons fierté. Nous fiers. En français. En créole, on dit fierté. Pride. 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 We are proud. Nous gagnons fierté le fait que nous sommes haïtiens. Pride. Fierté. We have a beautiful history. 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 History or history. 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 Histoire. History. In English, you say history. In Haitian Creole, you say histoire. Do you like the history? Est-ce qu'on aime histoire? Histoire d'Haïti. Haitian history. The Haitian history. Histoire d'Haïti. Est-ce qu'on a dit ça? Histoire d'Haïti ou dit ça? Haitian history. And our heroes fought hardly for the revolution. Et on nous yote bataille durement pour révolution ça, pour ba non liberté. Revolution. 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 You say revolution. In Creole, révolution, révolution. Do you go en français, c'est révolution. En français, c'est révolution, mais en créole, c'est révolution. You say in English, revolution, revolution, okay? The revolution qui a couché avec son appelé indépendance. Ou dit ça, independence. Independence. Independence, independence. Good. Haiti's independence. Indépendance Haïti. Les Haïti étaient libres après révolution. You say independence. Peuple haïtien. Je dis à m'vin di nous c'est 18 mai. Comment on dit peuple? On dit ça? Peuple. Et en anglais on dit people. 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 Haitian people. Le peuple haïtien. Peuple haïtien. Peuple haïtien. 18 mai 2025 ça. C'est fête drapeau haïtien. Haitian people. Peuple haïtien. C'est comme ça on dit peuple haïtien. Est-ce qu'on a dit yo? Même j'en dirais John bon en bouche ou griot bon en bouche ou banane pesé bon en bouche ou légumes. Li bon hein? Eh ben fort bam créole là tout. Flag. Drapeau. Drapeau haïtien. Haitian flag. Drapeau haïtien. Fête drapeau.
Flag Day, Nation, Nation, Fierté, Pride, Histoire, History, Révolution, Revolution, Indépendance, Independence, Pep, People. Great job. Now let's learn phrases. Ano ap kan phrase kunya? Okay, we have the first phrase is said, or the first sentence is said, the Haitian flag has blue and red colors. You should know that. Nou dwe kon sa. The Haitian flag has blue and red colors. En Creole, in Haitian Creole, you say that. Drapo haïtien genyen couleur bleu et rouge. Okay? Blue first and then red after. Drapo haïtien gen couleur bleu et rouge. Apren, fòk ti moun yo di sa, fè ti moun yo di sa. Drapo haïtien gen couleur bleu et rouge. If you're learning English, the Haitian flag has blue and red colors. Great job. Let's learn the second sentence. We celebrate Flag Day every May 18th. We celebrate Flag Day every May 18th. When is the Haitian Flag Day? Qui l'a fait drapeau haïtien? We celebrate Flag Day every May 18th. This sentence means nous célébrer fête drapeau chaque 18 mai. Okay, we celebrate, nous célébrer Flag Day, fête drapeau every May 18th. Chaque 18 mai. Ok, en créole, on dit 18 là, avant on dit mai. Ok, we celebrate, nous célébrer. Faites si moun yo répéter ça. Tout le monde non répéter ça. We celebrate Flag Day every May 18th. In Creole, nous célébrer fête drapeau chaque 18 mai. Again in Creole. Now, let's go to the third sentence. Kounya an ale avec troisième phrase là. The flag represents the unity of the Haitian people. The flag represents the unity of the Haitian people. I'll go slow now. The flag represents the unity of the Haitian people. What does it mean in Haitian Creole? Qui ça signifie? Dans créole haïtien, belle langue d'or. Drapeau a représenté unité peuple haïtien. C'est ça signifie en créole. Drapeau a représenté unité peuple haïtien. Great job. Now, before the last sentence here, we are proud to be Haitian. It's easy, not too complicated. We are proud. It's proud to be Haitian. We are proud to be Haitian. We're proud to be Haitian. Are you proud to be Haitian? Yes, you can see that. I'm proud to be Haitian. I'm proud to be Haitian. I don't know for you, but me, I'm 100% proud to be Haitian. Good. Mwen fier pour m'haïtien. Kounya, di ou fier parce que c'est haïtien. You're gonna use I, the subject. I. Instead of we, use I. I am, and then you're not going to say I are, just say I am, okay? Just say I am. I am proud to be Haitian. In Creole, mwen fier. Say that. Mwen fier. I am proud, mwen fier, to be Haitian, parce que m'sa haïtien. No matter what they say, quel que soit ça yo dit, quel que soit jan bagay yo ye, we are proud to be Haitian. Nous fiers de faire que c'est haïtien. We have a great history. We have a beautiful country. Nous avons une belle histoire. Nous avons un bel pays. Nous avons une grande histoire. Last sentence. Our flag's history inspires us. Our flag's history inspires us. Our flag's history inspires us. Let's say that together. Our flag's history inspires us. What it means? Qui ça veut dire? Histoire drapeau nous. Okay? Our flag's history, histoire drapeau nous. When you're translating that into Haitian Creole, you do it backward. Okay? History, you say our flag's history, and you start here. Histoire drapeau nous. Okay? But in English, you say our flag's history. But in Haitian Creole, you say histoire, history, histoire, flags, drapeau, our, nous. Our flag's history inspires, inspire nous. Okay. Histoire, drapeau, nous, inspire nous. Our flag's history inspires us. Oh my God. Histoire, drapeau, nous, inspire nous. That's it. Now, let's practice. Repeat after me. Now it's time to repeat. Everybody should repeat these sentences.
Tout le monde doit répéter phrase ça. Together, let's do it. I'm proud to be Haitian. Let's say that together. I'm proud to be Haitian. Yeah, say that with pride. Dis ça avec fierté. I'm proud to be Haitian. Moi fier, c'est haïtien. I'm proud to be Haitian. May 18th is Haitian Flag Day. 18 mai, c'est fête drapeau haïtien. Let's say that. May 18th is Haitian Flag Day. Is Haitian Flag Day. Everybody should know that. All kids should know that. I don't know where you are. As soon as you are Haitian, you should know that. May 18th is Haitian Flag Day. 18 mai, c'est fête drapeau haïtien. That's great. And the last sentence, repeat that loudly. The Haitian flag is a symbol of liberty. Is a symbol of liberty. Let's go together now. The Haitian flag is a symbol of liberty. Drapeau haïtien, c'est un symbole de liberté. Just because of that, we are free. We get our freedom from France. Good. The Haitian flag is a symbol of liberty. Yeah, drapeau haïtien, c'est un symbole de liberté. We are proud to be Haitian. We are proud to be Haitian. May 18th is Haitian Flag Day. May 18th is Haitian Flag Day. And to finish, I think you learned a lot today. You should like and comment and share it to everybody all over the world. And then my question for you today, what does the Haitian flag represent for you? Et fais-moi connaître dans les commentaires qui phrase ou de plus remet.